Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga, talaki e kosipeli. Potu folofola, Ngāue vahe 6 veesi 4. Ka ko kimoutolu, te mou fakautumauku ʻa e fai ʻo e hūfia mo e tufa ʻo e folofola. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi e maʻu folofola ʻo e ʻaho ni. ʻOku ne fakahinohino au ki he mahuʻinga ʻo e fakautumauku ʻo e hūfia mo e talaki hoʻo folofola. Ko e pole ia ki heʻeku moʻui, ke u ʻalu ʻo talaki hoʻo kosipeli ki he ngaahi kakai kotoa ʻo māmani, ke talangofua kakato ki hoku ui, fua e kolosi, pea fononga pilikimi. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. ʻIo, ko e talaki e kosipeli, ko hono fakamahino ia ki māmani naʻe pekia pea toe tuʻu ʻa Sīsū Kalaisi ke tau maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata, pea ko e fekau ia ke tau malangaʻaki ʻi he faingamālie kotoa pē ʻo e moʻui. Pea ʻoku ou poleʻi koe ke ke ʻahiʻahi he ʻaho ni ke talaki e kosipeli ki ho kaungā fononga, kaungā ngāue, kaungā ako, telia ha taha te ne maʻu ai ʻa e moʻui. ʻIo, ʻe pā mavava ʻa langi ha toki ngāue lelei pehē ʻoku tau fai. Lotu maʻu ai pē ki he ʻEiki, pea ke tau kau fakataha hono talaki ʻa e kosipeli ki māmani kātoa. ʻOatu ʻa e fakamālō kiate kimoutolu kuo mou subscribe mai ki he YouTube channel Ta Ō Pē Mo Koe Sīsū, mo follow ki he Facebook page ʻa e Ta Ō Pē Mo Koe Sīsū. Thank you and God bless.